Aasta lõpuni on jäänud vaevalt tunnike ja nüüd ongi sobiv hetk rääkida natukene spordist. Selleks oleme me siia endale külla kutsunud Anu Sääritsa ja Marko Kaljuveeri. Teie olete aastaid olnud spordiga lähedalt seotud, spordi sees. Mina ei tea, kuidas teil, aga mina näiteks olen segaduses. Mis teie arvates on Eesti rahvussport? Selline, mis on läbi aja olnud üks ja sama või kas üldse ongi? See on arvada. No ühte kindlat rahvussporti ei ole. Eestil on lihtsalt hästi palju selliseid lemmiksportlasi olnud, kelle järgi seda spordiala siis valitakse enamasti. Minu jaoks on tegelikult hoopis see, et tähtsin, et teistena teeb sporti. Aine. Et ise liigutaks, et ta saaks sealt emotsioonist, televiisorist või ajalehest või onlainis, kus iganest, et ta keegi oleks kui eeskuju. Vahet ei ole, kas on Baruto eeskuju, Märtin või keegi noor golfimängija. Võib selle ikkagi nii kokku võtta, et tegelikult me nii-öelda rahvuslikult oma sellise selgro tunnetusega tahaksime pigem olla see rahvas, kes kuulub nagu võitjate leeri. Ehk et me valime neid alasid selle järgi, mis parasjagu nii-öelda maailmas väga hästi läheb. Jah, aga me oleme väike rahvas ja me vajame sellist väikest eeskuju ja meil on väikene alaväärsuskompleks ka, et me saame ainult suureks kas läbi kirjanduse või läbi spordi või läbi suurte meeste naiste, kes nagu maailmas teevad tegusid, et see on täiesti loomulik sellise väikse rahva hulga peal, nagu meid 1,3 miljonit on. Loodame, et 10 aasta pärast on meil 2. Me paneme siin kohal käima ühe ühiselt kokku pandud väikese videokatke sellest, milline on olnud eestlaste lemmikspordialade lõik läbi aastate. Eestlaste läbi aegade edukam spordiala on olnud maadus, mille kõige legendaarsemad kangelased tegutsesid eelmisel sajandil. Georg Lurich, rahvasuus Kalevi poeg, püstitas ligikaudu 40 maailmarekordit ning tema saavutused ja demonstratsioon esinemised tekitasid Eestis üldise raskejõustikuarvestuse laine, mille sarnast varem ei olnud nähtud. Lurichi mõjul asutati hulgalise spordiseltse ning maaduses sai rahvusspordiala. Samal lainel jätkas ka raske põllutööga oma tugevusele aluse panud Kristjan Palusalu, kes 1936. aastal Berliini olümpial väikese Eesti rahva uhkuse taas taevasse tõstis, tõustes kahekordseks olümpiavõitjaks. Kristjan Palusalu on maailmas ainus, kes on samadel olümpiamängudel võitnud raskekaalus nii Kreeka-Rooma kui ka vaba maaduse. Koju jõudnud olümpiasangarid tervitas Tallinna tänavatel enam kui 60 000 inimest. Male muutis eestlaste lemmikspordialaks meie kõige aegade parim maletaja Paul Keres, keda haaras malekirg juba väikese poisina niivõrd, et tema ema, kartes lapse kaldumist asartmängu võrku, põletas ära väikese Pauli malekomplekti, kui tulevas suurmeistrit see ei häirinud ning juba 13-aastaselt võitis ta täiskasvanute turniiridel kõik oma vastased. Ta oli esimene eestlasest malesuurmeister ja pikka aega üks maailma tugevam mängija, kes püsis tippkonkurentsis kauem kõigist kaasaegseist. Motomeeste laulupidudeks kutsutud Kalevi suursõitudele kogunes pead pööritavad kihutamist vaatama igal suvel üle 100 000 inimese ja võitletes said motokuulsused. Lembi Teesalu, Luule Tull. Luule Tull, palju õnne, järjekordse võidu. Aitäh. Jalgratta hullus tabas eestlasi 1970. aastatel, kui olümpiavõitja ja maailmameister Aava Pikkus vallutas Eesti rahva südamed rahutuuriga. Kui Pikkus kihutas maailma amatööride paremikuga mööda Poola, Tšehoslovakkia ja Saksa demokraatliku vabariigi teid, istusid suured ja väikesed spordisõbrad ka lihtsad koduperenaised hinge värinal raadio ette, et kuulata uudistesaate lõpus tuuri sõnumeid. 1977. aastal täitus suur unistus, kui Eesti mees võitles kollase liidersärgi selga esimese etapiga ja kaitses seda rahutuuri lõpule. 1991. aastal sai meie rahvussporti lipulaevaks Kalevi korvpallimeeskond, kes 6. mail krooniti NSV Liidu viimaseks meistriks. Pärast ajaloolist võitu pole Kalevi spordiaalis ilmselt kunagi nii palju rahvast olnud. Korvpalli hiilgaegadel võitles rahvussporti tiitle eest tõsiselt juba ka suusatamine. Kõik sai alguse kahevõistleja Arlar Levandi pronksmedali võidust Kälgaris 1988. Levandist sai hetkega rahvuskangelane ning ihaldusväärsem poissmees kõigi eestlannade seas. Nüüd on vaid kogu küsimus selles, kas Andrus Veerpalu tuleb taas olümpiavõitjaks, tuleb kahekordseks olümpiavõitjaks. Tõeliseks rahvusspordiks tõssid suusatamise aga maailmameistrid ja olümpiavõitjad Andrus Veerpalu ja Kristiina Smigun-Vähi. Enne 2005. aastat polnud eestlased midagi kuulnud meie uuest rahvalemmikust, sumost. Kaido Höövelson on esimene eestlane, kes tõusis professionaalseks sumomaadlejaks Jaapanis ja tegi ka meist profid sumospetsid. Banzuke, Sekitori, Oseki, Baruto. Viimastel aastatel on aga rahvas kõige enam liitnud jalgpall. Eesti on jalgpallis tõusnud Euroopa keskmikulka, kes suudab heal päeval Euroopa tippudele korralikult vastu hakata. Meenutagem või mängu Hollandiga. Kiiret tuleb, vasakumale!
Vassiljevile ja veel vajutab ära. 18. minutil oleme pikalt oodanud. Ülevad hetked vaadatud, ma kujutan ette, et need meenutused võisid ka praegu kodudes väga paljudel inimestel tekitada taas ja taas seda sama emotsiooni, mida sportlaste suured võidud ühele väikesele rahvale tähendavad. Mis võiks olla järgmise 5 aasta jooksul Eesti absoluutne tippsport? Anu, ütle ära, mis see rahvussport lõpuks on siis? Jah, väga hea. Ma arvan, et järgneva 5 aasta jooksul võitlevad rahvussporti nimel jalgpall ja korvpall, seda kindlasti. Korvpalli suureks prooviks saab see, kas nad korvpall on vahepeal hästi palju nagu poolehoidjad kaotanud. Et see, kui nad nüüd järgmine aasta Euroopa meistrivõistluste finaalturniiril peavad ennast väga tõestama, et võita juurde uuesti lisaks veteranidele vaatajatele, kes neid 90. ja 70. hästi mäletavad ka uusi, keda siis nagu innustada, sest jalgpallil on just uus põlvkond kaasa elamas ja jalgpalli koondise mängul 6700 inimest on igapäevane nähtus. No ja korvpalli koondisel 6700 pealt vaatad, ei ole mingisugune igapäeva nähtus. No see on selline oletus. Ja sellega tuleb ka rahvaarv kaasa, et keda siis valitakse lõpuks? Kas korvpall või jalgpall? Jalgpallil on Inglismaal Inglismaga mäng. Mm. Unistame, et äkki me võidame Inglismaalt seal Inglismaal. Võt, see oleks pauk. See oleks... Aga rahvussporti ala, no, kui mõelda seda, et mida rahvas ise teha saaks, siis tõenäoliselt jooks ja suusatamine on need, mis võivad üles kasvada ja mida näitavad viimased aastad, et rahvas ise rohkem spordib. Jooksmas käib rohkem, suusatamas käib rohkem. Kui oluline on see, et sportlane peaks olema ilus, et ta meeldiks? Mitte ainult tema tulemused, vaid ta ise peaks olema inimesena karismaatiline. See on hea tähelepane, et peab ikka meeldima. Sulle meeldud ilusad inimesed. Absoluutselt. Inimesed on, et selles mõttes ma arvan, et ta võiks olla karismaatiline. No jooksja ei pea, ta jooksab nii kiiresti. Ei, selles mõttes okei. Ta võib pole olla, et sa oled ruhle, möödameselt võida. Ja kui ta tuleb... No meil on väga ilus jooksja, tõkkejooksja Rasmus Mägi kindlasti. No aga tal on hea tulemused, on ju. Lemmik. Aga sellega ma olen ka nõus, et... Ja temast võib saada nii-öelda uus sangar, kui järjest medalite arv kasvab. No loomulikult tüdrukutele ta meeldib ja teoksib hästi. Aga kumb ennem juhtub, kas Rasmus saab kroonika seksikaks või saab 400 meetri tõketest Eesti rahvussporti jala? No enne saab seksikaks. Mina arvan neile teistmoodi, sellepärast, et ta on ise väga tõsine mees. Tõkke jooksama väga raske ala. Eesti rahvas ei hakka tõkked jooksama eriti 400 meetri distantsil. Aga võiks. Aga sa aga jookses, sul... Ei. Joo, sa valmis. No kui on vaja, kui on eesmärk, siis ei takista vallid, ei takista kraa. Seda küll, õige. Eestlane on tahtiruuline ja tugev ja Eestlane lööb läbi just nendel sellistel natukene nagu ebatüüpilistel aladel ka rohkem. Kurn. Natuke sellised tehnilisemad alad. Ei, aga miks mitte me praegu naerame? Kunagi oleks naer võibolla summa üle ka. Me ju ei tea, äkki väike pois Jaan on kuskil väikses külas. Taob üksi kurni, kõik naeravad lollakas. Läheb 10 aastat mööda, ta on kurni maailma meister ja terve Eesti elab kaasa. Ja kurni on kerge mängida ka. Absoluutselt, ma ei tea, kuidas see küll välja näeb. Aga küll sa ära õpid. Aga maailmas on siiski, ütleme, kusagil 5-6 väga populaarset ala, millele lähedale teised väga ei saagi. Ja nendest aladest meie harrastame tennist, jalgpalli ja korvpalli. Kui palju võib ühe sellise väikese Eesti riigi puhul mängida lemmik või rahvusliku spordiala välja kasvamise või leidmise puhul see, et seal tuleb mängu poliitika? Ehk et see tähendab seda, et ükskõik mis spordiala, aga me oleme rahvuslikult kindlasti kellegi vastu. Et me hoiame pöialt, et see riik mingil juhul ei võidaks ühtegi medalit. Minust on see väga korralik rahvusspordiala. Ei, no see on sellise ala. Ma sellised ala see on ületama, aga ma mõtlen küll. Mul on üks riik lapses saadik olnud selline. Prantslane küsis mu käest kunagi, mis on Eesti rahvusspordiala. Mina ütlesin, et me oleme olnud lapses saadik Nõude Liidu vastu. Nii, ja see on meil rahvuslik spordiala. Me oleme lihtsalt alati vaadanud ükskõik, kes muu üldest peasest meeld. Me oleme jah, Venema vastu või NSV Liidu vastu, ja. Aga tegelikult ongi. Rahvuslik spordiala on meil kui... telespordi vaatamine, see on kindel. No, üle maailma ikka vaatavad telekast ja nutist praegu ja mis iganes. Aga tegelikult on küll niimoodi, et me ikkagi ei taha kunagi Venemale kaotada ju. Oleks kõige parem, et Eestis areneks tripstrapstrull, lihtsad reeglid ja huvitav jälgida. Ja seda soovikski uueks aastaks inimesed, minge jookske, tehke lihtsaid asju ja vaadake huvitavaid võistlusi läbi televiisori. Sest meelde jätta on võimatu näiteks 2 aastast 90 on Eesti sportlased võitnud 1800 medalit. Oh, issand, peatume sellel. Väga ilus, aga aasta on kohe vahetulas, täna tulemas ja soovime kõike head ja ilusat. Aitäh. Head tutast.